pałacu, hrabia z hrabiną. On zwał się Rodryk, ona Francesca, a w drugim domku za ich meliną mieszkała sobie jedna Wiśniewska. Niewinne serce miała hrabina i taką z duszę pieską niebieską, a on był gałgan i straszna świnia, bo pitki lilił się z tą Wiśniewską. Biedna hrabina łzami płakała z ciągłej żałoby, wyschła na deskę i na kolanach męża błagała: odczep się, draniu, od tej Wiśniewskiej. Próżno chodziła z hrabią na udry, na próżno kleła swą dolę pieską. On ciągle ganiał do tej łachudry i szeptał czule: o, ty Wiśniewską. Aż raz hrabina miecz zdjęła z ściany, zmierzyła hrabię okiem królewskim: sieć tu, powiada, ty w herb drapany, dzisiaj nie pójdziesz do tej Wiśniewskiej. On zaś będący pod alkoholem, czyli jak mówią zalany w pestkę, wyrżnął hrabinę łbem w antresolę i dawaj gazu do tej Wiśniewskiej. Biedna hrabina padła na dywan, cała zalała się krwią niebieską, a gdy poczuła, że dogorywa, rzekła: poczekaj, o ty Wiśniewsko. Potem się odbył pogrzeb wspaniały, hrabia nad grobem uronił łezkę, strasznie się martwił przez dzionek cały, a na noc poszedł do tej Wiśniewskiej. Wtedy hrabina z mogiły wstała, wyrwała z trumny sękatą deskę, poszła za hrabią, na śmierć go sprała i rozwaliła łeb tej Wiśniewskiej. Chociaż lewiegi grzeszyli tyle i na nich w końcu też przyszła kreska, dziś sobie leżą w jednej mogile hrabia, hrabina i ta Wiśniewska.